Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 28 tarík May 2025. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókkor dhair aros, Indiyare Rohingya zulum bon goríbor. Fura duniyar perecan Covid-19 biyaramor mukabela. Borma Bangladecor perecan tuanor mukabela. Pakistan Imran Khanore zelottún eri dibor hortalot toiyari. Mongdo Butidongor Rohingya zaga zobin kobzar perecan. Cópru Saituye lorair Mog bagir mukabela. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Bormar hókumotor genocide háiyona Indiyar modde toitta refugee boni asé de, héndilla refugee ókkolore mara dóra, bon gora, zulum gora, héndilla Rohingyar lá buli abas tuli aitó de zibá Rohingya human rights defender zibá Muhammad Arafatore héndilla noiya ekkán bekanuni mamela diyóna 4 bosór foijjonto ziyólor modde bon gorí raikké de, héndilla Rohingyar activist Muhammad Arafatore eri dibolla buli Fortify Rights-or director Mister Chanor torfóttun dorhas goijjé de híyanor fúañtina Indiyar bútore UN card táki baade yó Rohingyare bon gorí, mara dóra gorí decóttun nelai der, héndilla beca beci ziyólor modde bon gorí zulum gorédde hínore zoldi bon goríbolla de. Héndilla Rohingyalla buli abas tuli aitó de Muhammad Arafate Rohingya ókkol Indiyar modde fori asé de ítarare UN loiyóna mili third country resettlement gorí zaibolla dorhas gorí accíl de héndilla uggúa zimmadarore bon goijjé de yían zoldi eri dibolla buli UN de Indiyar hókumotor hañsé dorhas goijjé de híyanor fúañtina Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla yó dorhas goijjé. Yían óiye de Fortify report. Covid-19 hóde biyaram ibá 5 bosór baade abbaró fura duniyar bútore mumikká perecani hálot loiyóna mukabela gorí za foribó buliyó héndilla Covid-19 biyaramore tahkikat goríya daittor hóttun fura duniyar hañsé húciyari diyé de híyanor fúañtina Thailandor rajdán Bangkokor modde 60,000-or uore foijjonto maincóttun Covid-19 biyaram óiye de héçe bídettin héndilla fañs zonor uore foijjonto Covid-19 biyaram loi manúic mara giyé de híyanor fúañtina héndilla beca beci manúic ókkol ehón hospitalor modde biyaramor hálotor modde mukabela gorá foredde héçe bútore 30 bosór héndilla 40 bosór gura fuain héndilla hámil óiye de maa boin ókkol beca beci biyaram loi duk fadde híyanor fúañtina Bormar rajdán Yangon, Mandalay de oinno zaga ókkolor modde yó Covid-19 biyaram lot fadde híyanolla buliyóna mumikká abbaró manúic ókkolottún Covid-19 biyaram loi perecani hálotor modde guzara foribó de híyanor fúañtina mumikká mask hóde sis yíanore zorurot rakíbolla de mask findíbolla buliyó dorhas goijjé de híyanor fúañtina sobse duniyar bútore Thailandor modde Bangkokot beca beci Covid-19 biyaramma lot faiyé de yíanor modde doktor de héndilla beca beci manúic ókkol sinta de dhoror hálotor modde asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Covid-19 report. Bangladecor Kepli doriya saidottú hóttun cyclone tuan uggúa bái zaibar asé buliyó mousumor abaháwa daittor hóttun Bangladecor de Bormare húciyari diyé de híyanor fúañtina tuan íbaye Bormar saidottú hóttun beca beci loksan gorí zaibo de zagar nam de óiye de Arakan State, Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Tanintharyi, Sagaing héndilla Magway oinno aró cóor ókkolor bútore yó beca beci zor de boiyar tuan héndilla tháçal bijili ókkol marit fare de híyanolla buliyóna manúic ókkolore beci húciyar tákibolla aros goijjé de híyanor fúañtina héndilla doriyar gouror lainó beca beci tez bari aiyé de híyanolla buliyóna mura fera atarafor doriyar saidor modde asé de manúic ókkolore húciyar tákibolla dorhas goijjé de híyanor fúañtina mumikká 30 tarikor bít foijjonto tuanor abaháwa loksanot tákibo buliyó mousumor abaháwa daiye Bormar decóttu de Bangladecor elakar manúic ókkolore yó húciyari goijjé de híyanor fúañtina Bangladec Cox's Bazar kemor eriyar modde asé de Rohingya ókkolottún beca beci húciyar tákon zoruri. Yían óiye de mousumor abaháwar report. Pakistan Prime Minister, PTI furan Prime Minister Imran Khanore héndilla ehónor thaimor modde hókumot asé de Muhammad Sharifor hókumotor hottún noiya mabala di bon gorí raikké de. Imran Khanore ziyólottún Idul Adha kurbanor age zoldi eri dibolla buli Pakistan furan Prime Minister Imran Khanor boinottor hottún ehónor thaimor modde hókumot asé de ibare dorhas goijjé de híyanor fuañtina héndilla Imran Khanor mabalar uore tahkikat gorí diyan di abas tuli aiyé de Mister Ali Khanottún dorhas goijjé de híyanor fuañtina muúmikká híbare Idor age eri nodedde óile fura Pakistanor bútore dhoóñr uggúa hórtal gorí zaibo de híyanor fuañtina ehónor thaimor modde héndilla Pakistan Imran Khanore ziyólottún eri di zaibolla hórtal gorí zaibo hoódde híyan loina héndilla Pakistanor cóoror héndilla Islamabador modde becá becí fulic military ókkol aní fara diyé de híyanor fuañtina muúmikká Imran Khanore ziyólottún eri nodedde óile dhoóñr hórtal gorí Pakistanor uore musibot hálotor mukabala gorá forendilla lagatar modde hórtal gorí zaibo buliyó Imran Khanor boinottor hottún hókumotore húñciyari diyé de híyanor fuañtina héndilla Imran Khane nizor decóttolla buli fura zibon ziyólor modde haçai zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Pakistan report. Myanmar Arakan State Maungdaw Butidong de héndilla cóoror bútore tin Mog bagi dhaiyor zulumore bordac gorí nofari Bangladecot de Yangon giyói de héndilla Rohingya ókkolor górot de fara de héndilla zaga zobin dhon sompotti ókkol Mog bagi dhaiyottor hottún kobza gorí loiyóna héndilla Rakhaing ókkol asé de hítarare faldaiyóna héndilla hítarare borak gorí di aiyé de héndilla hálotot perecanir sáte Arakan Times Media modde report goijjé. Maungdaw Butidong de oinno cóorot asé de Rohingya doulot ókkol becá becí kobza gorí féledde híyanot Rohingya ókkol muúmikká sintar hálotor modde mukabala gorí za foribó de híyanor fuañtina Bangladec Cox's Bazar de Yangon de oinno héndilla baár decót giyói de e Rohingya ókkolor zaga zobin ókkol loi féledde óile Arakan State or modde Rohingya ókkolore wafes anedde óile Rohingyattún tákibolla de háibolla loibolla honó zaga zobin no tákibo de híyanor uore sinta gorédde híyanor fuañtina Maungdaw elakar modde héndilla Menglaji hóde zaga híyanottún borki mari héndilla mas háde fet falon goré de Rohingya só zonore Mog bagi dhaiyottor hottún dóri loi giyé de hálotor modde aij foijjonto honó hóbor lot no far buliyó perecanir sáte Arakan Times Media modde report goijjé de híyanor fuañtina Maungdaw Butidong de Ratireng de oinno cóorot asé de Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State Chopru de Sittwe modde Mog bagi de zalem military council loi lorai hálot din bodin hóraf ói aiyér de híyanor fuañtina héndilla Sittwe elakar bútore tin zalem military council e héndilla dhoóñr hátiyar ókkol Chopru de Chokto de oinno aró zaga ókkolor modde estemal gorí aiyér de ibát Rohingya de Rakhaingya de oinno koum ókkol becá becí zulumor hálotor modde mukabala gorí za foredde híyanor fuañtina Chopru elakar modde héndilla Chainar factory re soli raké de Chainar military fulic ókkol de ham horos gorí ókkol Chopru elakattún dáiyana oinno mikká zargói de hálot loiyana héndilla ehónor thaimor modde Mog bagi dhaiye Chopru hóde zaga híyanor modde ekdok foijjonto kobza gorí loi aiccé de híyanor fuañtina héndilla Chainar factory re de asé dhal hísafe estemal gorí military ye Mog bagi dhai loi lorai gorí aiyér de híyanor fuañtina. Ekkiyafot asé de Rohingya ókkolottún nela gola de hána fina de biyaram loi beci duk fadde híyanor fuañtina oinno Rakhaingya de oinno koum ókkol nizor foran basaibálla buli plane loi de oinno zaga ókkolot zai failleyó Rohingya ókkol ekkiyafot fori asé de hítara honókkiyo zai no fare de híyanot beci dukkór hálotor modde asé buliyó fura koumor hañsé dec bidecót asé de ítarare duare de héndilla modot goríbolla yó Arakan Times Media modde report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.